Я желаю Эдфи, чтобы они были, эти мастер-классы были как можно чаще, чтобы они были не только здесь, чтобы это все комбинировалось, потому что ту любовь, которую мы объединили здесь со всеми иностранцами, это очень уникальная вещь. Эдфи объединяет людей, он делает мир лучше, он спасет человечество. Et donc je souhaite que l'EDFI continue comme ça, avec cette même énergie, cette même envie de vouloir briser les murs, et que ça continue, qu'il se perfectionne là-dedans, et que de plus en plus d'écoles puissent se rencontrer, partager leur créativité, leurs envies, et que ça s'enrichisse, et que le plus de monde possible puisse en profiter. Je peux souhaiter à tous les étudiants d'expérimenter une fois un workshop EDFI, du style briser les murs. C'est une très très chouette expérience. Des rencontres inoubliables, des découvertes. Super. Je souhaite à EDFI de continuer le plus longtemps possible. C'est important que tous ces étudiants qui vont faire le même métier plus tard puissent se retrouver et partager leur vision du théâtre, de la danse, de l'art en général. Donc, je souhaite une longue vie à EDFI. Well, I really hope that the EDFI projects like this will continue because it's always a chance to make difference and to acquire a new form of knowledge that you don't have, and also meet new people, different people from different cultures with different habits, and it can only be something rich. Je souhaite que chaque année apporte de nouveaux rapprochements, de nouvelles fusions entre de nouvelles cultures, enfin entre des cultures, des traditions existantes, mais que ça crée une nouvelle tradition. Parce que la flamme continue à brûler et qu'on continue à rassembler des gens, des élèves d'abord, parce que c'est les futurs professionnels de demain. Дорогие авторы и проводники этой идеи разрушения стен, преодоления этих барьеров и преград, я вам желаю, чтобы у вас получилось все. Чтобы это начало работать, набрало бы ход и покатилось бы большой-большой лавиной и выплеснулось бы за пределы Бельгии, чтобы это пошло по миру.